Pao je sneg, 26. februar, jako sam srećna zbog toga jer su voćke već reagovale na one toplote koje smo imali u prethodnom periodu, tako da će ovo na neki način da zaustavi vegetaciju. Ono što ja radim kad padne sneg jeste balkon bio bašta, jer danas na zatvorenom sadim krompir i još neke prolećne kulture koje će se pridružiti zimskoj zoni. Ovo je balkon bio bašta, zimska zona. Snimila sam u kratkom videu poruku zašto je važno da reciklirate, zato što se 679 miliona kilograma plastike proizvodi svake godine i to je onaj balast naše planete. Mi smo za to odgovorni, mi smo to tražili. Ono što želim da vidite jeste ogromna količina hrane na balkon bio bašti. Ona je trenutno pod snegom, ja sam očistila sneg kako bih vam snimila ispod kulture. Sve te kulture su otporne, izdržale su -12, dakle izdržat će i ovaj sneg. To što mi brinemo o biljkama je isključivo rezultat naših strahova. Želim da vidite dve njuške koje su se sakrile ispod. Pavle i Milja. I gore reciklažu. Mislim da svi već znate napamet moj balkon bio bašta, ali u ovoj epizodi idemo dalje. Sadimo krompir, vreme za krompir i vreme za prolećnu kulturu. Ubacit ću slanutak, bob, grašak smo već sejali. Pogledajte, celer korenaš, raspada se ova već moja saksija, celer listaš. Idemo sad da posadimo krompir. Ono što je najvažnije jeste reciklaža, pa želim da vidite te primerke koje sam izabrala danas. U pitanju je kanister koji se provlači ovdje jako dugo i ja ću ga iskoristiti kao posudu za prolećne kulture. Neka kesa koja je također zatekla se ovdje, koju sam stavila preko gajbe, želim da iskoristim. Ovdje će ići isključivo trake i sadnice. Zatim ovo je vreća u kojoj je kupljen neki kompost ili đubrivo. Vrlo je bitno da probušite rupe. Tu ću da posadim krompir i ovo je stara zavesa koju sam stavila preko gajbice i sada ću ovdje da napunim zemlju koja je spremna i ovo će biti također spremno za sadnju krompira. Dakle, idemo da recikliramo i da sadimo. Ono što ću prvo da uradim jeste setva rotkvice spanaća, luka i upotrebit ću trake. Ono što je drugačije nego do sada jeste što ću prvo trake da položim na zemlju, jer me strašno nervira kad mi se trake lepe. Znači ovako ću ih položiti na zemlju i preko njih ću staviti onda zemlju. Ovo su rotkvice i spanać, vidite kako gusto mogu da idu. I sada kad ih pritisnem, jer ne volim kad mi se lepe trake, to je ono što mi najviše smeta kod njih. Kad ih sada pritisnem, ovako, preko toga ću samo da stavim suvu zemlju i to možete da zalijevate, jer ovo seme ne mora da se, odnosno ovaj sistem ne mora da ide na špricanje, zato što ovo seme ne može da padne, jer su u pitanju trake. To je ono što je pozitivno kod njih. Trake možete da upotrebljavate i kada je u pitanju sadnja brzog uzgoja. Vrlo se jednostavno primenjuju, čak to može da bude isti sistem, da ne pravite nekakve tunele, odnosno kanale, već možete samo da položite trake i da ih onda zatrpate suvom zemljom. Ja stalno nalazim neka nova rješenja, što za sebe, to i za druge, jer ta nova rješenja nastaje kao posljedica, odnosno kao rezultat. Posljedica je upravo taj rezultat mnogobrojnih konsultacija koje držim s baštovanima i upravo te konsultacije mi pomažu da kreiram nove metode. Ovdje sam stavila naizmenično
rotkvicu i spanać. Ono što je najlepše od svega, uopšte ne znam gdje se nalazi rotkvica, gdje je spanać i ovo će biti neka vrsta iznenađenja i za mene. Sada ću ovo pokriti suvom zemljom, zaliću i to je to. Ono što ću sljedeće da posadim jeste ovaj kanister. Nemojte zaboraviti probušiti rupe sa strane. Ja sam koristila upravo ovaj šraciger i samo sam izvršila rupe na centimetar od dna. Jer jako je važno da se izlije višak vode. Ovdje planiram da prvo ubacim bob. Već sam vam pokazala kako sam klice boba stavila u čaše. To će ići na otvoreno polje, a sada ću samo da ubacim semenke boba i bob ide u centralnu zonu. Bob može da ide blizu jer, kako se to kaže kod mene u selu, bob voli da se češka. To mi je onako lep termin. Zatim ću staviti sadnice salate. Ovdje, neka pada sa ove strane. Evo je. Opa, malo sam vas potresla. Gurnula sam kameru. Evo, 4 sadnice. I ono što ću još da ubacim jeste luk. Hoću bob koji će porasti kao visoka biljka, ali dok bob ne poraste, ja ću pojesti luk i salatu. Uvijek morate da mislite da se ako dobro uhranite ovu vašu posudu, može više kultura uzgojiti na jednom mjestu. Evo, pogledajte kako je to lepo. Salata će ovdje napraviti džunglu. Bob, njemu treba ipak malo više vremena da poraste i da razvije svoje plodove. Za to vrijeme sve ove kulture odlaze. Sada ću sve ovo stvoriti. I to je to. Ovo je zaliveno. Ne moram da dodajem još vode. Vidite kako je to lepo. Ova moja gajbica sa zavesom, vidite kako je lepa. Mislim, morate da priznate da je to baš lepa gajbica. Spremno je da primi krompir, ali ovdje neće biti samo krompir, to se podrazumeva. Želim prvo da vidite moje naklijale krompire, red emaile, crveni krompir. Zatim još jedna sorta, Purple Majestic, ljubičasti krompir. A u jednu posudu će ići ljubičasti krompir, u drugu će ići crveni krompir. Ali ovdje ne ide samo krompir. Prvo, želim da imam salatu. Zato ću ovdje da ubacim malo rotkvica. Evo ovako, ovdje ide malo rotkvica sa strane. To ću dodati posle zemlju. Zatim želim salatu. Evo ovdje, pored zavese. Jeste da je to blizu, ali to će biti jedna salata koja će se i ranije ubrati. Zatim želim malo luka. Evo sa strane. Jer kada berem salatu i rotkvice, hoću da napravim baš pravi salatni obrok, jer potreban mi je luk. Dakle, ja ovdje sadim sve ono što mi je potrebno, pa recimo za nekoliko obroka do 3. Evo, vidite kako ja to radim. Birajte uvek ove manje lučice, jer ovo ide na mladu berbu, ovdje nam je glavna kultura krompir. One veće lučice, deblje, stavljajte za staru berbu. Sada ću ovdje da ubacim krompir. Vidite što je lep.
1 i još jedan, 3. Ako se pitate kako će se ovo poslije toga na neki način zagrtati, jel? Dodavat ću seno. Potrebno je još da ovu rotkvicu uguram unutra, ali to ću da uradim naknadno, zato što mi je potrebna suva zemlja. Dakle, ovdje je sve završeno. Imam krompir, salate, rotkvice i luk. Pravi obrok. Ovo je vreća u kojoj sam kupila granulirani stajnjak, jer svoje baštovane često i šaljem u vrtne centre da kupe granulirani stajnjak zato što nisu u prilici da nabave pravi stajnjak. Ja koristim uglavnom ovčji stajnjak, ali i granulirano đubrivo je zato što ne mogu da govorim na pamet. Dakle, uvek baštovane savjetujem na osnovu vlastitog iskustva. Ovo je velika vreća, naravno probušena je sa strane, vidjeli ste. Ovdje ću staviti 5 krompira i biram ljubičasti krompir. Uzgoj inače u vrećama i cegerima je vrlo funkcionalan, zato što ovaj deo, vidite, ovo što sam savila kao vreću, ja ću lagano podizati. Kako krompir raste, podizaću, dodavat ću seno i na taj način ću ovu vreću da pretvorim u krompir grm. Pogledajte epizodu i to je vrlo funkcionalan način uzgoja krompira. Dole je probušeno, krompir će niknuti, raste njegova cima, ta cima može da bude zaista visoka. Ja ću otvarati vreću sa strane, lagano, vidjeli ste kako je to savijeno, i dodavat ću seno i na taj način imam pravi krompir grm na balkonu. Vi možete, vidite kako je lep, vi možete da koristite i travu ispred vaše zgrade ili iz nekog parka. Ovdje sam sad završila krompir, ovdje ću ubaciti još malo lukova sa strane. Neću dodavati salatu, salate već imam puno, pa oko bio bašti. Uvijek mislite da imate još jednu kulturu više. Evo ga. Ja sam završila setvu za danas, prolećna zona raste, ovo ću pridružiti zimskoj zoni. Dakle, balkoni vreme je za sadnju krompira, svega iz brzog uzgoja, zatim slanutak, bob, grašak, sve od tih ranih mahunarki. Ja sam prilično smrzla, oprala svoje rukavice, vatra pod sketa, skuvala sam čaj od majkine Dušice i Nane i sada ću jesti džem od jabuke na domaćem hlebu koje sam umesila juče i to je upravo džem od ove jabuke ovdje. Proizvodnja vlastite hrane je najradikalniji čin otpora koji hoće i može da promeni efekat velikih korporacija na vaš život. I to je jedini način da menjate sistem, sve ostalo je apsurdno. Onog momenta kada uđete u market, kupite hranu koja je višestruko tretirana, vi ste platili sve te korporacije. Proizvedite i onu malu, najmanju salatu koja je vaša. Znate šta jedete i dali ste svoj doprinos očuvanju planete. Na kanalu vas učim kako da to uradite, kako da na što bezbedniji način proizvodite hranu po biološkim metodama. Učimo o resursima. Znanje o resursima je vaš uvod u nezavisnost. Zapratite kanal.